Heru, hvað getur fyrir peningi sem frúin er hamborgaði? Ég kefti mig miða í Happdrætti Háskólans. Keftir þú miða í Happdrætti Háskólans? Kefti mig miða í Happdrætti Háskólans. Af hverju? Það séu bara meiri líkur að ég vinna eitthvað í Happdrætti Háskólans en að þessi frúðarn í Hamborg gefur mér aftur pening. Nei, heldur þú það? Já. Þú sagði já, tappa þér. Nei. Ég nefnilega vann. Fáðu þér miða. Happdrætti Háskólans, vænlegast til vinnings. Svona, láttu sléttaður hárið þegar.